Amikoj, ĉina-eŭropaj kargotrajnoj, kiuj ekfunkciis en 2001, garantias rapidan disvolviĝon de ekonomia kaj komerca kunlaboro inter Ĉinio kaj eŭropaj landoj. Dum tiu periodo, la transportkvanto de tiuj fervojlinioj stabile kreskis kaj eĉ kreis novan rekordon. Danke al la ĉina-eŭropaj kargotrajnoj, la komerco inter Ĉinio kaj 17 centreŭropaj kaj orient-eŭropaj landoj kreskis per la averaĝo de 8% dum la pasintaj 9 jaroj, duoble pli ol tiu inter Ĉinio kaj la Eŭropa Unio. La komerco inter Ĉinio kaj tiuj eŭropaj landoj ankoraŭ draste kreskis eĉ dum la koronavirusa epidemio. Kaj la varoj inkluzivas medicinajn produktojn kaj ĉiutagajn konsumaĵojn. Disvastiĝo de la koronavirusa epidemio forte influis internaciajn investojn. Tamen, la duvoja investo inter Ĉinio kaj la centreŭropaj kaj orienteŭropaj landoj ankoraŭ kreskis. La duvoja investo konservis bonan tendencon malgraŭ la pandemio kaj la totala investo de proksimume 20 miliardoj da usonaj dolaroj duŝas sektorojn de aŭtopecoj, kemio, hejmaj elektraj aparatoj, logistiko, mineralaj produktoj kaj komerca kunlaboro. Ĉinio kaj la centreŭropaj kaj orienteŭropaj landoj disvolvis ekonomian kaj komercan kunlaboron kaj akiris evidentan progreson spite al la koronavirusa epidemio, kio ne nur antaŭpuŝis ekonomian revigligon de la centreŭropaj kaj orienteŭropaj landoj, sed ankaŭ akcelis bonstadigon de koncernaj landoj kaj iliaj popoloj.